Maishapa, Ñandeyara Tapendero Banza. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Nueva lección. Color. Quiero que me atiendan. Sa significa color. Umisa cuera esos colores son Putá, rojo. Putangu, rosado o rosa. Putanobu, violeta. Putaun, morado. Putauyu, anaranjado. Sauyu, amarillo. Hobu, azul. Hobukangu, celeste. Se puede decir también hobungu. Hobuyu, verde amarillento. Hobun, verde. Hobumbu, gris. Negro. Monotín, blanco. Ahora vamos a nuestra tarea. Analizo los colores. Umiñe oye puruba y katu oñemboyo ya saure. Ha oye hesha kwa mba epajeise. Traducido. Las palabras usadas se pueden relacionar a un determinado color y expresar sentimientos o emociones, análisis cromático, o sea, la percepción de colores basados en las emociones. Ahora vamos a nuestro ejemplo de los colores. Sa'u es color. El primer color es putainte, es un rojo intenso. Ba'e herera, palabras relacionadas a este color. Tata, fuego, llama. Tuwu, sangre, por el color rojo oscuro. Heiseba, lo que significa. Vu'a, pu'aroru, poshu. Vu'a es alegría, júbilo. Pu'aroru, dicha, felicidad. Poshu, enojado. El segundo color, putarendu, es un rojo menos intenso. Las palabras relacionadas a este color son Cuarajureike, la entrada del sol. Cuarajurese, la salida del sol. Heiseba, lo que significa. Vu'a, yehasapona, yehuputuseba. Vu'a, bienestar, alegría. Yehasapona, vivir bien. Y yehuputuseba, lo que uno quiere alcanzar, las metas. El siguiente color, monotín. Monotín es blanco. Palabras relacionadas a este color. Ubotu, que es flor. Araí, que es nube. Usapu, que es rocío, por el color blanco. Heiseba, lo que significa. Puaguapu, sereno. Sazón, libre. Mitarecopotí, vida limpia. Tecomarangatú, vida moral. El siguiente color, es negro. Las palabras relacionadas a este color. Pujaré, que es noche. Manó, que es muerte, por el luto. Heiseba, lo que significa. Tristeza, melancolía. Tobasú, seriedad. El siguiente color, hobun es verde. Las palabras relacionadas a este color. Ka'awu, bosque. Ka'abo, planta. Ubutu, cerro, por el color verde. Heiseba, lo que significa. Tekobe, vida, existencia. Kurui, tierno, verde. Yeikopora, andar bien. Yeyokokoa, refrenarse. El siguiente color, hobu es azul. La palabra relacionada a este color, ubaga, que es cielo, por el cielo azul. Heiseba, lo que significa. Tecoaljú, vida sana. Poti, limpio. Tecopoti, vida limpia. Sazón, libre. Y el último color, sauyu. Las palabras relacionadas es cuarajú, el sol, por el color amarillo. Heiseba, lo que significa. Vu'a, alegría, júbilo. Yae'un, desprecio. Tacate'un, tacaño. Así entonces analizamos los colores. En la siguiente clase vamos a analizar los colores, pero
les voy a traer con la poesía 20, el poema 20 de Pablo Neruda. Ya yo ya bebé.